Гәымсҭа ақыҭаҿы аӡымҩангага ахьыԥжәаз иахҟьаны Аҟәа ахәҭак ауааԥсыра аӡы рыжәтә рымамкәа иаанхеит. Уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит аҭагылазаашьа арҽеиразы. Амш цәгьа шыҟазгьы ашьыжь инаркны аӡыршьҭра аусзуҩцәа рымчқәа азырхан аӡымҩангага аҟаҵара. Иара аӡы шацәцо аремонт азура ҟалашьа змам ауп. Убри азоуп аӡы рыжәтә заҿыхыз. Атруба ахаҭа абас ишеит, метр 7 аҟара. Нас уи атехнологиа ауп, иаахҵәаны даҽа трубак нбжьаргыланы, нас аелектромуфтақәа ауп иаахәаны иҳаманы, нас иаҳҭаххозар ихала иаҳзааӡаӡомызт, аӡы азна ҭан, аӡы ҭкәкәаанӡа ус ҳазуӡом, иахьа шьымҭан аахижьҭеи убра ҳаҿуп, аха иахьа уажәраанӡагьы убра аӡы ааира иаҿуп макьана. Аӡы ыҟамзар, ҩ-сааҭки бжаки аусуп иҟоу. Аӡы ыҟамзар. Амни аӡы хәҷык ҳааннакылоит убри, ана уаанӡа ихаҳҵоз уа аӡы адгьыл иалабон. Ара уажәы апомпала иҭаҳгалароуп. Иҟазҵогьы ауп, излаҟаҳҵогьы ауп, уажәы уадаҩыс иҳамоу амни аӡоуп. Амни аӡы ҳзаанкылар, ирлас иҟаҳҵоит. Ахҭысқәа ҳарзыгьежьуазар, ари аӡымҩангага анхарҭа ҭыԥ иазааигәоуп, иара анытҟәац, аҿаԥхьа инхоз аҭаацәа рашҭа игьазо аӡы ықәлеит. Аҩны иҩнамларц изларылшоз ала иааныркылеит, дара роуп аӡыршьҭрахь адырра ҟазҵазгьы. Так всё закрыла, всё залила. Соседка просто была на улице, а я в доме. И она позвала меня, я выбежала, тут вообще рекой шло. Это я такое первый раз видела. Меня прям всё трясло, я даже не знала, что делать и как. И вообще, знаете, это первый раз такое у меня. Вот здесь сколько канава бы не подымалась, никогда в огород и в дом не заливала нас. Зашла в огород, потому что я быстро сориентировалась, и все покрывала, одеяло, всё, что было, и фанерки, я это всё сразу закрыла вход, чтобы в дом и в гараж, в подвальное помещение не заходило. Русло направила воды в огород. А потом уже позвонили начальнику водоканала. Правда, очень быстро сработала команда. Ари аӡымҩангага еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы уажәаԥхьагьы итҟәацхьан, аӡыршьҭра аусзуҩцәа изныкымкәа иаргәамҵхьеит. Ҩымчыбжьа, хымчыбжьа раԥхьаҟа уажәы иахьԥжәаз акәымкәаны, абна иҩаскьаганы иԥжәахьан уи абри атруба, уи аԥхьаҟа ҵыԥхгьы иԥжәахьан атруба, аремонтқәа ҳарҿуп. Убри ишьҭарҵеижьҭеигьы иҵои ҳәа 10-ҟа шықәса, 8-ҟа, 10-ҟа шықәса ҵозар ҟалап. Аха атруба ишьҭарҵаз иахьеиԥыршьаз акәӡам иахьԥжәо, иара атруба ахаҭоуп иԥжәо. Убри зыхҟьо иара амни нас заводской бракума, егьиума убри апартиа иҟаз ихаарга, аха иԥҟаны игәаҳҭан иара атруба ажәпарагьы бзиоуп, абри СДР 11 ҳәа абра иахәҭоу, уа иануп иара, ианаало атруба ишьҭоуп. Аха абас иԥжәоит. Иазгәаҭатәуп аӡы ахьынӡаанкыло рхы иархәаны аӡыршьҭра аусзуҩцәа Гәымсҭатәи аӡхаларҭатә станциа номер 4 аҟны аусурақәа шынарыгӡо. Абраагьы атруба анасос аҟынтә иҭыҵуа, аиха труба ишьаны иҟан. Уигьы ҳхы иархәаны асварка ҟаҳҵеит, нас анасоск еимыхтәны иҳаман, абри анасос авал, убри ибжьысҭан иаан аподшипник ахь иургылогьы еимыхтәын. Иҭаҳгоит уажәы, уи ана ҳахьынӡаҿоу арагьы ҟаҳҵон. Вот аусқәа абас еилаҳгӡоит ҳәа ҳаҿуп. Аӡымҩангага аҟаҵаразы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ари амш иалагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.